luister naar Elvis, leven als sy bou. Sy skryf om briewe, begrawe het in donker downs. Hy speelt jazz met Black Label, World Cups in die geraas van die jet set. Een supernova liewe nieuwe brief, die Anton Goosen, die koning Goosen gevrie. Vai, wijnkie, vai, die boere Cinderella na die baai. Vai, wijnkie, vai, en zij die zonnevangen, die zonnevangen, zonnevangen, of tenminste net 3, 2, 3. Die bloemen haren, dus haar tattoo. En